skulum heyra hvað aðrir hafa þetta mál að segja, Þórður Björn frá Dögun. Í ykkar stefnuskrá segir að þið viljið lækka greiðslubyrði ríkissjóðs meðal annars með því að endursemja við kröfuhafa ríkissjóðs afborganir og vexti. Það er rétt. Eru þið ekki að lofa upp í ermarnar á ykkur einhverju sem að byggir á hugsanlegum samningsvilja kröfuhafana sem að ekki er endilega til staðar? Þessi peningar eru auðvitað ekki í hendi, en það er að sjálfsögðu eðlilegt að láta reyna á það hvort það sé hægt að ná einhverjum árangri með því að fara þessa leið. Og við í Dögun höfum lagt mjög ríka áherslu á það að fyrsta skrefið er að viðurkenna vandann sem við rekja. Og hann er sá að þjóðarbúið er allt of skuldsett. Skuldirnar eru algjörlega ósjálfbærar og þá er að tala heimilin, fyrirtækin, ríkissjóð sem eins og hefur komið fram marga oft er að borga 90 milljarða ári einfaldlega bara í vaxtagjöld og svo auðvitað sveitarfélögin og svo snjóhengina. Og til þess að fást við stöðuna, hvað séu að gera? Til þess að fást við þennan víðtæka skuldavanda sem við rekja, höfum við lagt upp með tvíþætt plan. Í fyrsta lagi þá viljum við leggja á útgönguskatt á snjóhengina. Og í öðru lagi þá viljum við fara þýskuleiðina. Og leiðum við aðeins útskýra fyrir ykkur hvað þýskaleiðin gengur út á. Í lok seinna stríðs í Þýskalandi þá var mikið ójafnvægi á milli eigna og skulda inn í hagkerfinu hjá þeim. Og það sem Þjóðverjar gerðu var að þeir tóku upp nýtt mark á mismunandi gengi. Það er að segja að þeir færðu eignir og skuldir úr gamla markinu yfir í nýja markið á mismunandi gengi eftir hvers konar eignir væri að ræða. Og þetta teljum við að þurfa að gera hérna og þá vorum við að tala um að taka upp nýja íslenska krónu. Laun og almenna innstæður myndi fara yfir á genginu 1. Húsnæðislán gæti fara yfir á genginu 0,7 en snjóhengjan til dæmis á 0,25 og gæti þá væntingar seðlabankastjóra gengi eftir sem hefur verið að vísa í samninga við kröfuhafa þrotabúana þar sem að væntingar seðlabankastjóra eru að þessa kröfu verði færða niður alltaf 75%. Og þessa leiðir höfum við í Dögun þor til þess að fara og nú byggjum við umboð þjóðurinn til þess að láta verkin tala. Er þetta raunhæft? Að sjálfsögðu er þetta raunhæft. Það er viljinn er allt sem þarf.